Инзаре хенашна инзаре харжамаш оьшу. Китайс Ирано ехачу ханна экономикан, тӀеман дуьхьало ярехь цхьаьна къахьега проект кхоьллина 25 шарна. Цу хенан хьалхара муьрехь шен декъашхочунна Иран 400 миллиард доллар ахчанца накъосталла дара, Китай шена тӀе а лоцуш. И барт кхочуш хиларе терра, ахчанца до накъосталла кхин а совдала там бу. Долуш долу хьал, хан лерича, Пекин хӀинца а дика хьал доцчу Тегеран Ӏедална тӀетаьӀӀана гӀо дан дагахь ю, оран, газан аьргаллах кхачо а еш. Цул сов гергара малхбале Инди океан тӀехь Ӏаддам а латтош. Рапорт схьаэцна ю Каспиан Репорт канал тӀера. Китай шина агӀор юкъаметтиг латтайо Тегеранца иттаннашкахь шерашкахь. 2010-чу шарахь дуьйна Пекино 18 миллиард доллар герга Иран пачхьалкхана ахчанца накъосталла дина. Цу хенахь Иран чу догӀу ахча дуьнен чуьра кхечу пачхьалкхашкара 28 миллиард герга бен дац. Цу кеппара Иране дукхах долу ахча Китай компанешкара кхочуш ду. Иштта цхьаьна къахьегар башха гӀуллакх дуй хууш, Иран президенто Хасан Руханис, Китайн хьаькамо Си Цзиньпино 2016-чу шеран нажи баттахь дӀадолийна дагадовларш, 25 шарахь стратегин массо а агӀор цхьаьний болх барх лаьцна. Дипломатин гӀора чӀагӀдан дезар кхин а совдаьлла, Дональд Трампо зарста барт юкъара дӀадовларх лаьцна хаам бича, Иран дуьхьал йолу уггар лакхара барамехь санкцех пайда оьцур буй дӀа а хаийча. Америка Цхьаьнакхетта Штаташ йина санкцеш юха меттахӀоьттинчул тӀаьхьа Иран пачхьалкхан экономика кхиар цӀеххьана охьаяьлла. Цуьнан экономика хӀаллакьхуьлучу хенахь хи буха воьдучунна кховдо куьг санна лоруш долу мехкадаьтта даккхар дийнахь деана тӀера шиъ ах миллион баррель тӀекхаччалц охьадаьлла. Цхьа а тайпа харжам ца хиларе терра, Ирано сихдина Китайца дагадовлар, цу бина барт тӀе кхин а цхьа тӀеман дакъа а тухуш. Геополитикехь чӀогӀа тешна хила мегар долуш цхьа хӀума ду. Нагахь пачхьалкхан Ӏаддам бахь, цо маццина я хьалха, я тӀаьхьа дуьхьало йийриг хилар. 2019-чу шеран эгаш баттахь Китайн, Иранан бартан цхьацца агӀонаш нахала яьхна. Китайс 280 миллиард доллар Иране инвестиру дина, мехкадаьттий, газий, мехкадаьттий химий индустрин дакъа кхио. Цул сов 120 миллиард доллар дӀахьажор ду Иран транспорт, инфраструктураш кхиор тоя. Билгалдаккха деза, 400 миллиард дилла дезар ду хьалхара пхеа шарахь, 25 шера бина барт тӀера. Китай геополитикан «Цхьа аса, цхьа некъ» цӀе йолу программа бахьанехь тӀаьххьара Иран сурсаташ кхача там бу малхбузехьара мах лелоран меттигашка, керла транспорт некъашкахула. Цул сов кхин тӀе ахчалла дан там бу дисинчу пхиппа шерашкахь, нагахь шина агӀор барт хилахь. Схьахетарехь, Китай индустрин компанеш таллам латто там бу Иранехь, керла фабрикаш йохкуш, цигахь белхалошна борах белхаш хуьлуьйтуш. Цу барта юкъа йогӀу 100 проект. Царна юкъахь ю цӀерпошт, машен коьрта шера некъаш, порташ, фабрикаш, мехкадаьтта кечдо заводаш яхкар, иштта дӀа кхин а. Царна дуьхьал Китай компанин хьалхара бакъо хир ю Иранехь муьлхха а керла мехкадаьтта газан, мехкадаьтта химин проекташ йохка-эцар тӀехь дакъалаца. Цул сов Китай таро хир ю муьлхха а мехкадаьттан, газан сурсаташ 12% лахара мехехь эца. Китай кхин а цхьа Ӏалашо ю къилбаседа малхбузехьа агӀор керла экономикан маьрша меттиг кхио. Тидам бан безар, Китай бакъо хир ю декхар такхар тӀаьхьататта шина шаре кхаччалц. Цул сов сурсатех ло ахча кӀеда барамехь дала а, амма цуьнан барам чӀогӀа хийцалуш бу массо а хенахь: доллар, евро, фунт стерлинг, франкаш, йенашца а, иштта дӀа кхин а. Китай Ӏаламат йоккха Huawei цӀе йолу коммуникацин холдинго Иран керла 5G технологи лур ю, зӀенаш дӀасаяржо, цу пачхьалкхан кибершорто тоя. Китайн Beidou цӀе йолу навигацин спутникан системах пайда а оьцуш, цунах сийлахь йоккха Китайн фаерволах Иран кеп кхиа там бу. Билггал Пекин тӀекхочийла хир ду Иранан порташна Персин хӀорда Ӏам йистехь йолу. Царах цхьаъ ю порт Жак, нисса Ормуз хи доькъе тӀехьа йолу Персин хӀорда Ӏам чу волуш. Порт Жак, хӀорда ков Жак цӀе йолу, тӀекхочийла хилар чӀогӀа Китайн стратегин пайденна ду. Ормуз хи доькъечухула дукхах долу дуьненан мехкадаьтта лело хӀордкеманаш чекхдовлун дела. ХӀинцале Китайс йина цхьа могӀа порташ Гладарехь, Хамбентотехь, Джибутехь. Цу кеппара Ирани порт хаза дӀанислур ю, тай тӀетесна жовхӀарш санна, ягоран станцеш юкъахь. Къилбехьара Китайн хӀорда тӀера Суэц татол тӀе кхаччалц. Кхин а проектехь тӀеман юкъаметтиг жигаръяккха кхайкхам бу. Шина пачхьалкхо цхьаьна тӀамна кечам бар, тӀеман дуьхьал талламаш бар, церан хаамех ший агӀо дуьхе кхуьуш хилар. Иштта дуьйцуш ду, 5000 герга Китайн тӀеман гӀуллакххо дӀатарвийр ву Иранехь, Пекинан ахчанаш лардан. Китайн бомбанаш етта леташ долу транспорта а кеманаш Иран авиабазашна тӀекхача йиш хиллалц. КхидӀа Китай дагахь ю Иран кху заманара радиоэлектронный къийсаман гӀирсаш латто. Цу юкъахь хьалхе хоуьйтуш йолу системаш, лергашна ца хозуьйтуш, тергам бу системаш, иштта дӀа кхин а ю. Цу кепара Иран таро хир ю ракеташна дуьхьало чӀагӀъян, Израиль, Америка Цхьаьнакхетта Штаташна тӀелатта дагадагӀахь а. Уьш совцо гӀирс болуш, нагахь Иран ракетийн, дронийн таронаш лакхаяхахь Персин айми чохь. Китай-Иран бартан доккхах долу чулацаман дакъа цара чӀогӀа къайле ларъяр ду, вайна хууш дерг гучудаьлла информаци гӀораялар бахьанехь. Стохка я таханлера дийнахь и проект Иран парламентан хьалха хӀоттийна а яц, я Пекино хӀинца а ца гайтина шайн барт тӀера билламаш. Амма хеташ дерш нийсса ах бакъ хилахь, цу бартан болх дӀа а болалахь, цунах керла къийсамаш хила там бу кхаа агӀор: Пекинний, Тегеранний, Вашингтонний юкъахь. Ткъа Иран и барт Ӏаламат оьшуш бу. Президент Хасан Рухани политикан, юкъараллин таӀам кӀелахь ву. Экономика тӀехь эвсара куьйгалла ца дар, 2015-чу шарахь хилла зарза герз бартан кризис бахьанехь. Пачхьалкх гӀора дайна санкцеш, мехкадаьтта лахара мехаш, коронавирус яржар бахьанехь. Цул сов, Иран вайна ца хуучу бахьанашца юкъаерзийна ю, тӀеман, мехкан объекташ лоьлхуьйтуш. Нийсса хӀинца хӀинццалц цкъа а ца хиллачу тайпана Ирано дӀахаийтина шена хетарг ша чекхдоккхур дуй. Иштта Китай цхьаьна гӀуллакх дар бахьанехь уггар боккха таӀам латтош йолу Трампин кампанин сий дайна. Цул сов, цу шина пачхьалкхан юкъаметтиго гойту Иран бартхой таронаш хилар дуьненан юкъара аренехь. Цу хенахь Китайн и барт хьалхахьа дӀаэккхар ду, Каспин хӀорда тӀера Индин океан тӀекхаччалц. Иранах и саннарг кхин хир воцуш бартхо хир ву «Цхьа аса, цхьа некъ» цӀе йолу организацехь. ХӀинцале Китайн гонах мел йолу пачхьалкхаш цу юкъахь ю. ТӀех дукха мехкадаьтта тӀаьхьалонаш, Ӏаламан газ хилар бахьанехь Тегеране гӀо далур дара Пекин, хӀордан некъаш тӀехь Америко ечу Ӏиттаршна дуьхьал латта. Цул сов, тешаме бартхо нисса Сехьа Ази юккъехь хиларо йохор яра Вашингтонан Ӏалашонаш. Цуьнан тидам сурсаташ кхечу хӀуманна тӀе а бохуьйтуш, Пекинехь харжамаш болчу ханна. Дуьххьара бӀаьрг тоьхча, Китайн, Иранан стратегин цхьаьнахала доккха маьӀна долуш ю политикан, экономикан йозаллехь, амма барт ма-моттара ца хила там бу. Китай шега баккъал далун долчул сов дан дош дала там болуш ю. 2010-чу шар тӀера 2029-чу шаре кхаччалц Китайс кхечу пачхьалкхашца до ахчаллаш шарахь 200 миллиард доллар хилла. ХӀинца пачхьалкхехь хаалуш ду гӀоьртина хилар, экономикан кхиоран болар лагӀдалар, Америка Цхьаьнакхетта Штаташца болу йохк-эцар тӀом бахьанехь. Баккъала дуй те Пекин иштта маьрша 400 миллиард доллар тӀедогӀучу 25 шарахь дайа йиш йолуш? Баккъала а таро юй те Китайн шен нисса ах ахча кхечу пачхьалкхашна до ахчаллех цхьана жима пачхьалкхе хьажо? Масала, Исламабадо жоп лур дара дац аьлла. Китайн Пакистанан экономикан инфраструктурин проекташ кхочушъеш, «Цхьа аса, цхьа некъ» проектан коьрта дакъа санна лоруш йолу 62 миллиард доллар даьлла. Амма цу Ӏаламат йоккха проекто я пачхьалкхна, я бахархошна пайда ца беана. Делахь а цигахь девзинарг эша там бу Китайн, Иранан барт юкъахь. Цул сов, тӀечӀагӀдан мегар ду, хӀинцалера хенахь Иранна тӀеехкина йолу чӀогӀа санкцеш бахьанехь, Китай шен экономика цигахь шоръян Пакистанехьчул а хала хир ду. Цу кеппара Китайн, Иранан барто гергаяло мега и ши пачхьалкх, амма кеста и хьал буьззина барамехь хийцадала там бу. Китай, схьахетарехь, Иран агӀор яла дагахь яц Сехьа Азехь дӀадоьлхучу политикан ловзаршна юкъахь. И цхьана декъашхочуьнга хьа а яьлла, вукхуьнца юкъаметтиг йохо дагахь яц. ХӀинца дӀайоьдучу хенахь Саудин Арави Китайца шен юкъаметтиг тоеш ю. Шен Ӏаламат йоккха «Сауди Араби Вижн 2030» цӀе йолу проектан ахчанца накъосталла хилийта. Цул сов, 2029-чу шарахь керла энергетикан барт бина 10 миллиард долларна. Цу хенахь Израилехь Китайн фирмаш хӀорда порташ а ю, цу порташна тӀехь хи таздар тӀехь куьйгалла латтош. Цул сов, миллиард доллар сов ахчанца накъосталла а дина Израилера стартапашна. Пекин Иран дуьхьа Сауди Аравина, Израилна шен бизнес сагӀина дӀаяла дагахь яц. Цу кеппара цу шина пачхьалкхан барт стратегехь къаьсттина Китайн пайде бу. Цо чӀагӀбан там бара Китайн компаниша беш болу Ӏаткъам Пекино Иранна арахьара политика лелош дакъалацар тӀехь. И бахьанехь Иранера дукхахболу критикаш тӀечӀагӀдо, ма-дарра аьлча, проекто шайн пачхьалкх чӀогӀа таӀамехь йоллучу хенахь Китайна йохкалуш хилар. Вукху агӀор цо ахча далар чӀогӀа оьшу Иранна, цунах мехкадаьтта даккха гӀо хир долун дела. Экономисташа тӀечӀагӀдаре терра, мехкадаьтта даккхаран гайтамаш лаххара а дийнахь 8 ах миллион баррел тӀекхаччалц мукъана а хьалабаха безар бу, энергетикан го юкъахь коьрта дакъахо хилархьама. Иран ахчан курс сиха охьаялар бодане перспективаш бахьанехь, цу пачхьалкхан кхин хӀума дац Китайца юкъаметтиг дӀакхехьар бен, экономика хьалаяккха некъ каро. Цул сов юкъара даккха мегар дац и шадерг тилор хилар. Китай-Иран бартан чулацам къайле а лерча, цунах хила тарло дипломатин къаьстина ахча шина агӀонна, Вашингтон я Брюссель юхаяккха гӀерта. Китайс дуьххьара бина бац иштта харц сацамаш. 2012-чу шарахь дуьйна Пекино дош делла малхбалера Европина масийтта миллиард доллар ахчанца гӀо дийр ду аьлла. 2020-чу шарахь гина уьш 10 къамелаш дуй. Пекино пайда эцна цу гӀуллакх гонах яьлла гӀовгӀанах, шен хьал Евросоюзца дагадовлар тӀехь чӀагӀдан. Цунах гӀуллакх хилла, хӀунда аьлча тӀом харц некъ болун дела. Иран оьшуш ю Китайна, Америкин Цхьаьнакхетта Штаташца йолу юкъаметтиган контекстехь. Китайна Иран къастош йолу фигура ю, дуккха а йолчух цхьаъ, доккха геополитикан шахматийн у тӀехь. Рапорт нохчийн матте яьккхинарг Стратегишна дуьхьал Стратеги канал ю.